Hola chicos y chicas, ¿cómo están? Oye, les quería comentar que encontré unos maní súper ricos. Son más grandes que los manís chilenos. Son saladitos. Y lo mejor de todo, son súper crujientes. Son maní... eh, yo la tenía abierta ya porque he comido varios. Pero si se dan cuenta, el tamaño es más grande que los que venden acá. Y son súper ricos. Se los recomiendo. Así que a probarlos. Una delicia. Podría estar toda la noche comiendo maní sin cansarme. No, no sé si se escucha, pero crujen. Están muy tostaditos. Tiene un sabor especial. No, no cacho lo que es. A ver. Hecho en Virginia, está crujiente. Maní salado. No dice que tiene ningún sabor. Pero una delicia.